Salbwrwi Romwi Kwmajak Sumitra Debbarma Mungwi Khoksa Nukhungni Hamjwk Patimung Salema Amchaio Patimung Tiwi Thano Misingdari Khlaikha Bwsai Dilip Debbarma Abahikino Patimung Tiwi Chetuinaitu Mungko Onkhorjak Police Abuni Logino Jotolo Korokno Kobok Mungna Rokha Bihingno Noka Henke 8118911 O number of Thano phone Khlaide Hanei Ani bihik 3 tarik 5 mas 2026 Raibar Phung 7 ang phungo duty thangka hingke phaya kone ang nogo phaibon temang philia dogo sajak phaimang phi hingke dabu pojaga thanga kuno khuskor maya tini budbarung tong som Raibar thaman gan nong tabni ni bihik kamawo hnoi nong tabok lukurongno kokasa ramu chu kokasa bono jesa jaga phano jodi nuk khangkai ani nang number ne an number contact hina bo gan nong tabni ni hik logi song kamawo hnoi no thanawo ba kuno gta enti rok khlaijak tongo ban thani copy bu tong hingke police rok tam sa tabok chu jora police rok to dabusa location nai mane mobile switch bond ni babai kuno mane saimeya dabu ko bro ek dui din bisingo call detail kari na ko hingke taboni ni hik ba nong bai tong mani kebo baida thangkana hinai ba nin khawa wansuk ba kebo chara baida thangkana kuno kebo baida attack khlaijak ba tamung khana ni khawa wansuk chari ang to dabu gabo to kuno saimeya ang sa samay kam kajo thang kam khine bro kam kajo thango ang phungo thangai samjarbo samay phaibo sapong nogo saijungno tongo charai ani dabu class 7 no pori tongo hostel pori tongo charai bo hostel bo saijung jinbo charai ekjon no ang abo mane kuno jara no koi boro thanga na chala bai thanga na buibono blacking saitangka na bobini khutkai je kuno jaga thanga ang kuno jara no koi ani nungka tam duty khlaina thamana ang o DDT spray abo khayna thang IRS ni hingke tabo nong rukurongno tam kokasa nai ko kasa lukurong na abo no je ani bihik no je kuno jaga no khangkai ana contact khayna bo hingke tabo bihik ni nini bihik ni aini boro rok khai tam kokri nono aing da thanga hin nong kokro da sahal nai ka ba tam boro bomia ang mia o naituka nini koilesor hoite ang pura guri mia naituka ang nugu hine bui sama ba ang mia naituka ani buruini bini bibi songbo tongo bin bukumu song thangoi chung sapong naituka gari terangoi chung manya hingke tabo nini bukra song khai tam nono tam sa dabu an bukra song to sao je ani busajungno je jaga ang hoka ang bujan mana nango ang abu kuno onggoya atin sobro hingke tabo nini bukra song hai rok se sai tong khai nong tabo nini rogi sono nong kari chiri nung se naitu ki paile ya nung naitu ki simaya hingke tamni bukra no bong busano bahike nong ya pharo hona abono ambo kuno bagmani ya norok lukurok je kuno jaga phano no khangkai ano konte khaji ang mane nungna nang bona sakon bojaga tongbo saima nong karanta binong ni borok ano chabri tongha je ang jesaka kari nang nan busajungno mahine obo parao nong mo cinebo panbua boi ria romja area khaya bo chini halali pias kai ye salama komolpur andaro na nini mungkha Dilip Dilip Debbarma nini rogi sone bu mungkha Sumitra Debbarma bo amsai ni bongkha khoi bidabili Bureau Report Chini Khorang